sıcak. Oh! O sıcak da sıcak da. Korun bir koy. Сенің әлі көп жаттығуым керек. Бұрындағыға қарағанда жақсы шауып жүрмін ғой. Аттың шабуы бөлек, желуі бір бөлек. Желіп жүру дегенді білесің бөлсін? Жоқ. Артқы тияқтың ызы алдыңғы тияқтың ізінен асып түсет. Мәә. Жарысқа дайындаламыз ба? Дайындықты бүгін бастаймыз, достар. Үлкен ат жарыс болады жақында. Дәл-дәл, сендер қандай жарысты айтып жүрсіңдер? Үлкен ат жарыс болады жақында. Көрші ауылдың аттарымен бәйгеге түсеміз. Біз қатыссақ бола ма? Қатысарене, сыйыр деген негізі. Жүйрік жануар ғой. Әй, қайдасыңдар? Бәрі қайда кет қалған? Дәлдің! Қайдасыңдар? Мұналар кетіп бара жатыр ғой. Көп жетіп алайын. Немеліңе күлесің ей? Шекемде есекте тазылып тұр ма? Ақымақ. Әй, ақымақ көрген. Ие болып жүрмейсің бе? Ей, сасығын ай. Суда көп шед екенсіз. Жылқылар күніне кемінде 25 литр су ішет. Сен оған таңғалма, бұзауым. Керемет! Дүлдүл тұлпар, сіздің жасыңыз нешеде? Мен 5-ті жылқымын, яғни 5 жастан. Анау тұрған кішкенесі құлын, жаңа туған жас төл. Ал жанындағы орта бойлысы тай, бір жасқа толған жылқы. Ал мынаны дөнен дейді.
яғни 3 жасар жылқы. Е-е. Шақында 4-ке толамын. Ха-ха-ха. Әй бұзау. Тергеп болсаң бар. Әне, анау-анаң күтіп тұр. Рахмет. Дүлділ. Сені Найзағай шақырып жатыр. Не болып қалды? Ол сенімен жекпе-жекке шыққысы келеді.